Yamada ilimitá i ademas un selular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informashon yama nos na 9332 òf bishitá Flow Business Store na Colón. Awor sí bo por scan-e! Bo tin un smartphone? Sí! Activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man y enfoca e camara riba e codigo riba bo briechi y scan-e! Check bo briechi ganador! Un, dos, tres, facil facil! Ata bo sa, Briechi scan! Ehe! Landsloterij! Bo ke sinkuenta por shento di deskuento riba bo kuenta mobil, haña mas data pa kompartí plus un tablet grátis? E no ta kompliká, djis bundel bo chip i plan mobil ku bo servisio di Flow na kas i keda konektá tur kaminda, miéntras bo ta paga mitar di preis riba bo kuenta mobil tur luna. Registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den store awe mes. Término i kondishon ta apliká. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta speshal pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business, Bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas un selular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informashon yama nos na 9332 òf bishitá Flow Business Store na Colón. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. I nos ei, Tribuna Popular, Pibu manera bo acostumbrá. Awe ta ocho di october 2022. Ki dia nos a lansa e kos, um, Angelo? Um, ta dia di fiesta, kay doble, kay es, decir, feliz dia di fiesta. Alison! Um, Etienne, Angelo, Flores, y tur nos oyentenan, bon dia, bon dia. Un bon dia, un bon fin di siman. Ku a mi minti lanta con tiki awa segun mi, pero un dushi dia pa bo keda kas No, no, y no. hasi bo kosnan Awa kai no, no. di kas. Na, den Pabou? barionan bindishoná. Ah, ok. Barionan bindishoná, tur hende tin e privilegio ei di biba den barionan bindishoná ku ta haña bendishon di awa. Ma pausa pasobra ma keda ketu so tin un la dama a drenta dus nos tin ku wanta un ratu. Etienne Nos tin, nos tin. Rochelle. Nos tin. Den gran forma. Feliz Awa, awa mainta. kai banda bo kas? Komo no, nos tambe ta hendenan masha bendishoná mes. Ok. Kaminda awa ta kai, bo sa kaba. Of itian, bo no tabata na kas. Tambe si. Of no ta na kas. Kaminda bo ta biba of. Mi ta biba si. Ah, Mo ok. awa kai duro si no, pero awa kai, awa kai definitivamente si. Mira no, no. Awa mi ta drumi hopi duro. Si, bo no a paga tino. Absoluut ku no. Bo no a paga tino. Bon dia, bon dia, bon dia na nos oyentenan tambe. Uh, tur hende den studio aki, eh, eh, mucho pa menciona. Contento di te atrobe. Ya sabra me inta. Si no, otro, otro, otro camino, no? Nos ta na cas. Nos ta na cas bek. Nos ta na cas. Cas bek, cas bek. Si, si. E lugar ta nechi, si, hopi Si. bonito. Shunan, uh, uh, ik moet mijn neef McCollin feliciteren, die was de vierde, 4 oktober was hij jarig. Hij krijgt felicitatie van zijn zus Emeka, Demi en Dacia. En natuurlijk ook van neven en nichten en natuurlijk ook van papa Dennis en mama Emeka en mama Ingelisa. All the best, Mac, McCollin. Carmen Yáñez tambe a hasi 65 Mi ta kere bisa mi ta kere no ta kere e e edat asina grandi No, ekiboká no, mi no, mes. no, ta bendishon. Ora edatnan bira grandi, mas grandi edatnan bisa no ku No mas kere orguyo, bis'é. ku Ah, mas sí, ah, ku orguyo mas bo tin orguyo ku bo ta lanta bis'é. bisa ta tantu ai mas Ah, lei. ok. Komo no? Marbella Felipe bo tende pabien na nomber di mama Af na bo mama ku a hasi aña mes yong mene semper mama ta amo nechi sneaky nana. E otro rumannan tambe ta felisitá Carmen ku su 65 aña di bida. Toshi Dun. Bo sa ta ken? No ta Marbella mes a 65. No, Marbella su mama. Su mama. Su señora mama. No, dor ku Alison a keda wak mane. No, 65 aña Marbella tin? No, si, no. Marbella ta pichon ainda. Su tata tin 65 ainda. Si, Marbella ta pichon yo. Ah, ok. I ken, Um, ami tin un anuncio. Mi no sa kon mi tin ku hasi pa ami ta esun ku ta anunsiá, ma komo di Angelo ta a shute no. Ya, mi ta purba moda di kontené mi mes pasobra ta un persona ku ami tabatin e plaser di konosé hopi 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 djaserka. Enan di Calle Cristicola sigur lo por komprendé mi sintimentunan den e momentunan aki. Ku ta pèrdida di un gran amigu, un gran kabayero, esei sigur mi por mi por garantisa bo, un gran kabayero, Rafael Rafi Josefa, ku a bai laga nos. Mi sa di su dolónan, mi sa ku e tabata tin su krikechenan último añanan ku el a lucha duru kuné, pero ya e momento yega ku Lo bisa mi amigo, bo no tin doló mas. Un gran caballero mi ta kord'é tene sigur den e dianan aki. Mas ke tabata stima den e bida aki ta su deporte di beisbòl. Anto, anto den e dianan aki sigur e temporada aki ku kuminsá di playoff. Mas mi ta kòrda pa dje, pasobra ta nos kas, sea ami ta wak na su kas òf e ta bini serka mi. Nos ta komentá di weganan di beisbòl kasi tur dia, foral weganan di ligas grandi. Nos ta biba den un bario ku ta tin un cul-de-sac di Calle Tesicola ku fin di aña nos tur ta pasa huntu den ter bario, tur bisiña ta bin huntu, nos ta pone selebrá kos, selebrá nos aña, kambio di aña dilanti kas di Rafi ku Ma. Es doló a forsa na su famianan, na Ma i su dos yunan, Rafaelito. Boso tata a karga e dolor aki, e bida aki ku balentia. Boso tin ta bisa ta orguyoso di dje. Su amigunan Chapea Bernardes sigur, su segunda base, Tafi de Jong, Rudy Anastasia, pa mi menshona algun jugadornan ku mi sa ku mi mir'é hunga ku nan den stadion di Ref. El a duna hopi hende alegria den e mundu di beisbòl. Simplemente shunan no tin palabra mas. Un kos mi bisa, amigo Rafi, sosega na pas. Otro Hall of Famer mas ka bai laga nos. Jesus Wesley Lipo, awor aki tambe ta Rafi Josefa, ke pas descanse awor aki. Shunan, mañan djadumingu nuebe di oktober ku djaluna dies di oktober Piscaderia na Muizenberg kaminda avion ta para tin pa nos fiesta autonomia dies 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 pan ku sanger kabes ku igra sopi kabritu sopi piská kari kari di tribon ku karko Pan será únikamente dies florin so, ganga e wikènt aki nan a pasa aña nan na Muizenberg. Si bo tin pregunta yama na seis seis unu ochenta seis tres. Anto ta nar no Alison? Nar aña nan na Juan Domingo. Nar tin o nar bo tur laga nos sa nar ku bo tin djaluna ku mañan ku djaluna tambe nan ta ponta den app kinan. Nar te djaluna Dia di Autonomia nar ta bende piská, ay nan na wan domingo nar laga nos sa ku bo tei pa nos pas'é pa bo. E bon, ami tambe tin un spot pa pas'é. Bo tei, bo tei. Rich Taxi and Tour Service, bo mester un servicio rapido, profesional. Bo por yama awor aki mes, puntra pa Ronnie Richardson, paso Rich Taxi and Tour Service ta brinda servicio pa turista, hiba bo di un destinacion pa otro. Nos ta ofrece servicio di tour, banda riba, tambe banda abou, e famoso Tula Tour. Ku bo ta siña historia di Kòrsou, e lucha pa libertat di nos héroe Tula. Tin un preis speshal, mas ku klaro pa residente. Nos ta e ta ofresé pa turista, kimen bo tienda nan ta bin djafó, bo por ofresé nan esaki ku tur trankilidat, pero tambe bo mes komo residente. Sigur ku selebrashon di dies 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 biniendo aki ta importante pa bo para ketu kisas na historia i tambe pues bo ta mester komprobá naturlik si ku bo sédula ku bo ta biba akinan. Pero bo por yama, bo por manda WhatsApp, e number di telefon ta seis ocho ocho sero tres binti shete, seis ocho ocho sero tres binti shete, Rich Taxi and Tour Service, y manera nan nan lema ta bisa, safe, reliable and always on time. Nos kier agradeci Rich pa tur e tempo cu el a yuda nos, hopi great. Rich ta esun cu a sòru pa nos programanan tabata riba YouTube. Entretanto nos a bai, Rich a manda pasobra nan ta mira kinan a bai haci un otro trabou. Dios duna e forsa cu tur cos bai bon den e ramo nobo kinan. Y mesun momento nos kier a agradeci Angel Petronilia ku a tuma over pa nos por ta riba YouTube i tambe Facebook Live. Bo ta tende? Dus e hendenan por skucha den entrevista ku e rubrika Entrevista ku bo ta haña el'e. Dus naturalmente bo no por pèrdè. Awor ki unda ku bo ta rònt mundu, rònt mundu ya bo por a skucha kaba via di hoyo dòt kòm òf Basilachel òf djis kosnan awor ki Hun Bo por skuch'é bèk tambe. Bo por skuch'é bèk tambe. Riba e plataformanan anteriormente menshoná ei bo por a skuch'é live, pero bo por skuch'é bèk tambe. Bo por skuch'é bèk. Ki nos tin? Bon, ami keda kuminsá. Bo tin esun di sèt no bo hende, no? No bo hende. Si, kon. Manda si ku mi lenga na boka. Manda si. Papia, papiamentu. Ai, tu un tumba. Papiamentu di un pe. Kòrsou ta un pe. Oh, si no, tin number di sei. Si no, mi ta buskando number di nos minister Pero di. ten bo ta buskando number di pe, da mi duna un informashon ku mi ta kere Number di pe. ku mester kompartí ku nos oyentenan pa nan sa na altura kon e desaroyonan ta rondó di e kaso di Enya. No, mi tuma nota yera di e siman aki ku tin un triunfo pa e grupo di Banko Sentral ku a gana òf ku wes Ansari ku Enya no? Korekto. Ku e si ta asina ku ponemos usa ku Banko Sentral a kuminsá un kaso kontra kontra di di Enya òf Ansari, grupo Ansari i nan tin ku paga bèk e un punto un milyar ku a saka for di e kompania, asina garantisá e penshon i seguronan di e nos hendenan. Esaki a kondusí ku ya den e trayekto aki pa kobra bèk a bende Banco di Caribe ku ta forma parti di e gobernashon di e grupo aki. I tambe tabata di un lucha pa haña e derecho o o e parti di Sint Maarten ku ta e Sun Resort ai na Sint Maarten. Esei tambe a konkluí ku un kaso den korte awor aki, kaminda korte a duna e grupo di Banko Sentral rason i ku Ansary, señor Palm i Derby no tin nada, nada na prohibí nan pa intervení o mete den direkshon di e resort akinanan ku ta den kual e tereno di komo ta yama Sint Maarten atrobe Model Bay ta forma parti di dje i ku esaki lo bai keda na parti di Banko Sentral. Banko Sentral den e kaso aki a nombra dos representante mesora ku ta nos notario Nan ku Dios is oud notaris, ku ta señor Alexander i tambe e señor Jomali Martes e ora ei. Señornan, e koki no ta bon no, e koki no ta bon. E koki bira. Zoete inval radio e Sí, amor. Bon, bon, mucho hombre tiene ta traha akinan. Zoete inval e loka ke bira. Anto, bo sa, e, e guy ki no, o djadomingo, ora ami bisel, mi ta pasa bisa mi, no, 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 pa bo bese mi, wak mi despues programa. Paso e no ke pa mi bin wak su hendenan den es programa. Awe ta drenta brasa mi hendenan gewoon. Sí. Shonan, wak skucha stem aki. Bon dia. Pa tantu hende, kontento di bikinan bin kuminda mi ex kolega. Anto. Amo ke ta bo prima? No, e tin kari mi prima nan si. Ta mi prima ta. Korekto. Kon ta kosan bon? Wati ku mai. Kontento, kontento. Mi ta kinan pa e reunion ku Angelo. Ok, ok. Esun tu di bo. Esun tu di mi, kos ta kanando. Korekto. Mi no ta bisa nada ainda. Ey, mi no ta bisa nada di kos ainda. Mi ta laga e laga e kushina kenta, anto kaba nos ta bule. Mane mi ta bisa? Si, mi ta Angelo tin hopi kurashi si di. Apsepta e reto? Korekto, si. No, pasobra e tin bèki no. E tin backing di Wendell sigur. Ja. E tin backing di hasta Bicho. Ja. Ah, bene. Bo bo reconoce. Wendell, Wendell ta hende, Bicho. Ja. Bo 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 reconoce Bicho no. No, riba tereno no. E ta amateur ainda no, si no? Si, e fala sigur un 20 aña mas. Jesus. Mi ta pasa den programa tranquilo. Ey, contento ku contento pa mi como. Espera ku mes kos ku na Curom, mi a un koffie grato bebe. Mas ku klaro, mas ku klaro. Pero, pero bon, Aki na batalla ku skuma. Bo, bo ke, bo ke cappuccino? Wati, wati, kuminda Jo Zimmerman. Okay. O bebe si, si man también solo sali. Ayo. Sabe Roshon. Ay, ta nos diciendo na matraha ku Wati. Si, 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 kolega, kolega. Ah, Un persona masha, masha alegre, contento tur dia. Si, echt. Si tin un kos ku mi ta mi ta warda den mi kurason di e tempu di a traha ku Wòti ei ta esei, e alegria ei di tur Bo dia. ta re tur dia. Sí, tur dia, tur dia di bèrdat. Sí, mi sa, mi sa. Wòti Nos ta ta. bai wak ku nos paña minister tante ora nan nos ta los un papiamentu di un paper tin e los numa tanten. Bo konsi diski? Komo nada. E te ei? Eh, baba, No se está atendiendo. Allá. Na liña nos tin señor Minister Stefan Heidorn. Señor Minister, bon dia. Bon dia pa bo tambe, señor Rosario, bo coleganan den studio y tur bosan oyentenan naturalmente. Señor Minister, djaluna bo dies dies atrobe despues di 12 aña. Con con ta cu preparacionnan pa e fecha ey? Bon, di nos parti, tanto pa pasobra nos lo tin manera ya nos a anuncia dos evento den uno. Correcto. Cu ta e homenahe postumo na, si, na Ced Ride y tambe nos ta bay conoci e emblema ganador. Nos ta riba tur e dos trayecto, nos ta 100% cla, di tur cos ta practicamente cla. Mester ta avisa top solamente Plaza Brion, esey mi a comprende cu nan ta tabele, depende dje weer, sea awe of mañan. Pero e parti organisatorio, trainmento di e agrupacion musical, e parti di emblema tambe, tur eseynan nos tin cla pa djaluna awor nos por cater e eventonan aki. Ta tin un discusion y fona over di e ta emblema of escudo pasobra e ta un emblema bo por E ta un emblema. E pakiko ku a skohe pa un emblema ta ku un emblema kontrali na eskudo bo por duna e pueblo tambe partisipashon pa asina bo por yega na e emblema. Eskudo no? E eskudo no, e eskudo bo mester bai asta un komishon internashonal ku mi no ta kòrda su nòmber awor aki kaminda nan ta wak e eskudo. Nou, e tin un trayekto laga nos bisa mas largu i muchu mas formal, no ke esaki no ta formal, anto pa bo por kambia òf diseñá avia aprobashon pa un eskudo. Anto e ora ei na 2020 a skohe pa pa kambia e trayekto di un emblema, anto esei nos tambe pakòp sigui kuné. Anto e intenshon ta naturalmente ku djaluna ora nos hasi konosí esun ganador, No ta e laga nos bisa manera bo mira ei ta asina ta bay keda. E ora ei ta bay drenta e trayecto caminda profesionalnan ora ta bay bisa profesionalisa e diseño anto pa despues cu nos por traha e pennan y tur e otro bisa materialnan cu bo ta usa e ora ei den sitionan oficial di gobierno di Corsou. Ke men di loke ku nos tin awor ki den mi ta kòrda ta dies Awor mane preselektá no? Preselektá no? Ke men di e dies na enanan pueblo a skohe e dos mionnan anto bosan ora a skohe esun ku bosan ta kere ku bosan ta bai kuné anto ora esei laga nos bisa kinanan e hende profeshonalnan ta bai redefinele laga nos yama asina. Si no ke ta bai perde su karakter naturalmente, pero bo ta bai haña ora ku nan ta bai wak tur bisa ku e kolónan ta match, bo ta bai profunsia den e sentido tambe ku bo tin e number dje kolónan pa semper bo keda usa òf un hende ke trahe otro bisa den computer semper bo tin e number ta kua koló e ta, meskos ku nos bandera tambe bo tin e number dje kolónan pa bo ta, dus tipo di kosnan ei ta bai ta bai sosodé. Ku e profesionalisamentu di e diseño ora ei. Señor Minister, mi a tuma nota, bon dia ku Rochelle Martijn. Bon dia. Mi a tuma nota toch wel den medianan social, mi tin ku bisa, scrolling manera nos ta bisa, no, basta basta komashon i toch komentarionan tambe riba e parti di e preselekshon di e dies emblemanan mes ku a keda skohé. Boso a sinti di parti di e komishon ku tabata tin nesesidat kisas pa reevaluá e eskoho ku wòrdu hasi òf ya e ta algu ku ta e proseso pa yega na e diesnan ei lami bisa asina ta algu ku a kana di un sierto manera ku bo ta bisa no bo no ta mira motibu pakiko ban bèk ban ban wak. Djis pa mi sa no, pasobra tin tin personanan ku por ehèmpel a a a entregá nan emblema serka boso no a resultá den e tòp dies, a a share esaki riba retnan sosial anto ku a haña tòg hopi bon akohida. Korekto. Ora mi tambe esaki tabata tumando lugá mi tambe a yama mesora i mi a pidi pa tòg splikashon i tambe kiko ta pensamentu di e komishon ku ta bezig ku esaki. Anto. Promé ku tur hende por a entregá nan diseño, nan ya kiko ta e reglanan. Anto i tambe na kiko bo mester tene bo mes ku bo diseño. Anto i e diseñonan ku no a bisa klasifiká den e promé diesnan, so tabata tin e kriterianan ku nan tabata promé. Huntu ku nan ku nan no a kumpli kuné. Pa bunita ku e kos ta mustra, tabata tin e kriterionan si na kiko bo mester kumpli kuné. Anto no ta wòrdu skohé riba bunitesa, ta wòrdu skohé a base dje kriterionan ku a wòrdu poné. Anto esei a pone ku tòg algun, mi mes no sa den detaye pa bisa bo pakiko esun si i pakiko e otro no, pero esei tabata e motibu ku algun dje diseñonan a kambia. Segun mi ta tin dosha i piko diseño, tambe di dosha i piko a kai afó. Anto banda di esei un violashon despues tambe ta ku den e laga nos bisa den e reglanan ku tabata tin ta ta kor bo entrega bo diseño sea ku e wòrdu klasifiká òf nò bo no ta bai publik'el. Dus ni maske ku nos kier a bisa reevaluá Ya bo violá un un di e e kriteria i akuerdonan kaba na kua bo mester a tene bo mes na e partisipashon. Oh, ok. I tabata tin tambe ku a bin riba ret, laga mi pone esei tambe, so esei tambe mi a komprondé, ku no ta emblemanan ku a wòrdu entregá. Por tanto, na e momento ei un persona traha algu ku bèrdat por ta lusi bon, por ta lusi por kualifiká, pero no ta emblema ku a wòrdu entregá pa e partisipá na e kompetensia. Masha bon, hopi bon. Lei ta lei, regla Ja, ta regla. duidelijk, duidelijk. No, ami, ami tabata kier tende, siento mi ta agree ku nos ta e oportunidat tambe di por hasi e preguntanan aki, pasobra bo ta, bo ta, bo ta tende tòg e rumornan, e kaya ta papia, no? Anto nos, nos ta importante pa, pa nos tin tòg informashon dje otro banda dje medaya tambe. Korekto. No, definitivamente, i mi por bisa bo esta, laga nos bisa pa kada kriteria, ta tin un wegingsfactor, kaminda e e komishon a skor kada uno. Dus tabata tin e kosnan mi mes haña ku e komishon a hasi un trabou bon, no den e parti di skohe so, pero den e parti di kon nan ta organisá nan mes tambe pa asina bo no tin pensamentu ku por tin trekmentu pa un banda. Juist. No, mi ta contento vooral de parte cu bo a menciona minister cu lo bay laga nos yam'el profesionalisa e pintura caminda cu Uri pa e pas pa bira uri como e escudo. Yes. Correcto. Cha. Emblema, emblema. E emblema. Emblema, sorry. Emblema, si. Cu tabata importante pa esaki bay e parlamento si of no? Um, no, mi a comprende cu um, esaki no mester a bay um, parlamento. Um, esaki ta un, um, laga nos bisa un decision di gobierno mes, y ta un producto di gobierno. Mescos tambe parlamento tin su um, propio escudo, anto esaki ta uno di gobierno. Ah, ok. Awo, ya e programa ta cuminsa cuanto ya dia 10? Um, ya luna wo? E programa ta cuminsa for di 6 or Ku si mi no ta kibuká e nòmber ta Relax Band ku ta entretené te shetor. Anto di einanan shetor nos ta habri e konsierto ku e orkesta bou di direkshon di Hershel Rosario i Ronchi Matthew. Nos ta habri akinanan ku e un dje kanshonnan laga nos bisa ku Seth Wright ta kanta hopi ku ta Ave Maria. Anto despues asina e repertorio ta bay sigui cu tur Seth Wright su cancionnan, pero tambe den final laga nos bisa pa nos cera cu broche de oro tin un medley di Seth Wright su tumbanan tambe. Dus nos ta spera cu pueblo lo disfruta di e anochi y cu aparte cu nos ta Ta pa si konosí nos emblema e dia ei, ku nos lo sa tambe di duna Seth tambe e honor ku kisas na bida nos no a dun'el den un konsierto, sino ke mi sa ku Seth a tene hopi konsierto di Pasku, pero nunka un konsierto kaminda di bèrdat el a por a kanta tur su kanshonnan. Anto esaki nos ta hasi esei bisa un realidat, aunke mes no ta huntu ku nos, pero mi ta kere den pueblo Seth su cancionnan semper lo keda biba y ta bibando, anto e anochi ei nos por disfruta nan cu diferente artistanan grandi di nos, un Reinier Lefrock, un Efraim G, Gibi Doran, Dibo Doran, anyhow. Ma 22 artista nos tin ku ta bai kanta Seth su kanshonnan e anochi aki. Anto ta algu ku sinseramente mi tin for di despues di su entiero mi a keda kana ku e pensamentu mi ta kere hasi purba diferente bia. Pero nog mi no tabata haña bisa e satisfakshon ku mi mes ta ke den e kòmbersashonnan òf e manera ku mi pensamentu ta ta. Mi tin ku bisa ku te ora mi a topa ku Herschel Rosario, anto einan nos a kuadra i tòg den un tempu hopi kòrtiku nos ta bai logra pa pone e e henter show aki riba pia pa pueblo di Kòrsou. Boso ta nan ta televis'é tambe? Segun mi si. Segun mi si. Mi no por bisa esei ku seguridat, so mi koleganan naturalmente ta atendé e partinan ei, pero nos a traha riba un set up kaminda tòg bo ta bini ku e pueblo por ta un tiki mas serka dje stage tambe i asina ya nan disfrutá di loke sèt ta bai laga pa nos. Hopi great. Minister, mi ker agradesí bo pa e oportunidat bo a duna pa splika. E parti vooral di esun di e emblema, sí. Emblema, hopi great. Sí. E ta algo ku a biba toch wel. Um, mi tengo bisa personalmente, maar mira nou un concurso pa un emblema, maar puntra mi mes ja, después tanto años asina aki, hebben we dat nodig? Pero bo ta mira toch ku el a biba. Anto, um, ja, e parti aki na sleep ku tabata tin ei tambe toch, bo, bo ta sinti manera e ta, ta koe cosa bai anto. E koe te ko eigen di Kòrsou nan mester bo mester tin otro wanneer te wana Jancho kontrali. No, wak ayera maya, por ehempel, di un kolega, el a bisa ok, mi ta haña tòg hopi hende ta bisa ku no por hasi e emblema konosí durante un homenahe na un otro persona, anto mi a splika, anto por ta ta bon mi splika esei pa esunnan ku tin e kritika ei tambe. Nos intenshon promé tabata ta pa harma un stage chikitu den den Fòrti, Parti mainta di dies anto pa haci ora ey e ganador di e emblema tambe conoci. Pero al final e emblema ki no ta di mi, e no ta di bo, e ta di nos tur. Di pueblo. Anto mi sa sigur cu ora bo bay haci den Forte ora mainta ey bo no ta haya e pueblo eynanan pa mirele, bo ta televis'e si, pero lo ta hopi dushi cu bo por sinti eynanan Ku e pueblo ta presente i nan ta mira kiko otronan den pueblo a traha i nan ku bo ta saka komo ganador. Anto p'esei e ora ei mi a keda deliberá manera mi a bisa, anto mi a yega no miño nos ban hasié den un evento kaminda nos sa ku nos por hala un gran kantidat di públiko, anto einan nos ta hasiel Konosí sin kita mérito for di sèt, pero sin kita mérito tambe for di e emblema aki ku nos ta bai hasi konosí. E strategia simplemente ta pa pueblo di Kòrsou ta presente. Minister, dal bai, bo ta bai riba un bon kaminda. Bon, danki. Sí, pasa bon dia. Sí. Oyentenan, si tabata Minister Sithree van Heydoorn Bibu, mane bo acostumbrá den tribuna popular. Yes, yes. Um, CMC tambe paga indexering. Aba tende Alison? Dama un carta. Lo que me extraña ta cu Dito Garmas tambe mester refimile di ma, E tambe un dje un dje un dje construccion no, un dje um, NV no. Ta tres uh, tres botino. Bo tin e ke men. Ah, como director di e holding di e, e vastgoed. E vastgoed dan no. Dan tambe debe paga cosa. Paga kiko? Paga indexering? Indexering. Pero ta tin discusion riba esei? No, nan di nan no dicen. Nan di nan no dicen. Sí, tabatin hasta tabatin hasta discusion ku lo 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 mester bay kita of ja, No, e- papiamento ku lo mester bay bay kita, e- mi sa ku ta dertiende maand of ta No, bonus pero, of pero e, pu- e punto ta, um, no, ken a bisa kos ei? Ta bon, e director al final a reuni cu e sindicato y mi a comprende cu no era so e, e, e Ese director, ora papia. e director no a bisa tal cos. Ta un, un Nos, discusion nos, pasá nos, di. nos ta den un discusion hopi den e pais aki di cosnan cu hende a bisa cu nan no a bisa. Correcto, cu nan- correcto. Ta ki esaki. Hasta minister di Finanzas evita e sindicato bin cune cu un parlamentario de cas Guillermo Jung. A, a, a mi ta tur libre keda sorprende di e, e sistema cu nos ta wordo goberna. Kiko E parlamentario ta bai hasi si ke minister, si minister evita e sindicato bisa ke dje bin dal un koffie. Paso no tin un conflicto e, e, e gobierno no ta e partner di discusion di, di, di e sindicato. Dus ama keda sorprendi ku mira, mira un parlamentario ku e minister ta conversa ku ta como un show politico esei ta. Paso ni, ni ku su doño trabou mes un tin un conflicto ainda, un tin nada ta pasando. Dus ami no ta comprende e situacion. A surgi un discusion basá riba un publicacion. No hende no a puntra. e direktor promé kiko ta e intenshon, kiko ta bai pasa. Anto ta basá riba e loke a sali den prensa, a start un diskushon, a bin dos minister ku ta haña ku e direktor mester bai, mester bai, mester bai. Loke mi no komprendé nunka nunka kon un dos minister por hinka den nan kabes di disidí start un diskushon riba medionan sosial pa pa pesta weg direktor di un kompania. E kos ei bo no ta hasié komo gobernante pasobra bo ta minister di nos tur den e pais aki, inkluso e direktor ku bo no gusta. No, mi ta haña e sistema ku e kosnan ta bayendo, nos ta yegando na un estado di diktadura. Ayebando bo ta un minister bisa bo ku e no ta apseptá òf bai tras di ningun konseho di ningun ámtenar, e ta pone na un banda, e ta bisa aki públikamente. Dus a lo largo e ámtenar por keda kas numa piska pasobra no tin trabou p'e mas, no tin sentido mas pa e ámtenar traha ningun konseho riba ningun hende. Pero biniendo bek trobe riba e kos ei ken mi ta haña kon insólito pasobra nos ta lubidó un kos no. Ami no t'ei pa defendé Martina, por sierto ami no ni konosé mes. Pero mi ta haña, mi ta kondená si ku den un demokrasia bo no ta di akuerdo ku un hòmber, abo komo mandatario ta grita un kos i banda nan i bo ta haña bo frente ku nan tur sali bisa si ami tin ku bai kiko? Shonnan parke tu analisá Si mester kuri kuné no, ta na mesa bo ta bai negoshá kuné i kuri kuné. Eso no ta bai. I bo ta i bo tin ku paga pa ku p'esei. Dus ami no ta mira kon nos ke pa evitá ku nos no gusta un hende. Nos no ke pag'é tampoko, nos ta start awoki hasié pone kolega na palu laga tur hende batié. Tabata ke koy ta tongando. Ma ta esei pasa. Si bo mira riba Facebook i tin kuantu hende a like i kuantu hende a duna komentario ken mester bai kiko aso ta pidi gobièrnu sèn. Ken bo ke pidi sèn? Kuido den un pais ta responsabilidat di gobièrnu. No ta responsabilidat di ningun otro hende ku no ta di gobièrnu. Bo tin kuater rapòrt ku Algemene Rekenkamer a traha. Bo tin rapòrtnan ku SOB a traha. Bo tin awor ki ultimo esun Nederlandse Zorgautoriteit. Niun di nan a konstatá ku tin un akto di fraudulento ku e meneer ke kometé. E nan ta bisa si pasobra e ta traha struktura pa bira milionario. Nos a lubidá ku ta un hulandes tabata direkteur di hospital di a traha tur e strukturanan aki ku gobier ku gobierno traha. Sapato bieu, E gai ku sapato bieu. E gai ku bai bai na Curicundia of na Curicundia mester a bai pasobra el a rabia pasobra el a haña un Surinam pretu mahoso nebo ta Atendé ke yu muhé. Sí. El a e kos ta inapsetabel. El a manda yama e gai bisa ke. Korekto. El a yama doño trabou di hòmber bis'é ku nos no ta tra kiti gai nos no ta tra ku bo mas Nos no ta suma tra kuné. bo tin kiti gai fi trabou. Sí. Dus esei ta tin. Jezus. Anto e meneer aki e meneer Martina ki keda komo. Sapato bieu gai ta tin un fam straño. Anto esei ta situashon ku ta tin. Anto mi ta hasta nos amigo Monte a sali. Bo aunke Martina ta Martina no a pasa niun cosa así. Nos ta eerlijk si, no a pasa niun niun proceso di No, no ta berdad. Absoluut. No Ami ku ta bisa mi berdad. koy. Bisa mi ken a solicita hunto ku nele. Direct na bo nume. Tanten la Etienne, kandidata antes bela Etienne, sluip drenta bira director. Etienne, e kosi no ta korekto, no ta berdad. Ki yama e ki yama e minister di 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 salud di Hulanda awor aki? Eh, eh, no, no mi subi E tabata e e tabata komisario den hospital tambe. Sí. Sigur no. Dus e loke bo ta bisa ei no ta berdad. Pero Etienne, A, a mi bisa bo ku no ta tin un open sollicitatie. Zeker weten. Paso lela solicita Alison. Ami? Porque No, Etienne pa- lo pa- Eh, hospital, te no. se te bisa bo lea solicita. Eh, eh, pero No. Etienne, loke mi si ta tin un un nos ta bin bek ta bisa, pero ami ta bisa bo si so mester Hugo de Jonge. No, No, awor- no, awor- awor, awor- no, awor de awor- jongen tabata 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 E tempo, e te, no, e tempo bo ta bisa. Bo ta No, ta ta awor ki, awor ki, Partido contrario pa colmo lami Hugo ta ta. No ta ta awor den ki, gobierno. awor ki, es un minister, minister di di Nan ta busca salud no, na no, Hulanda. no, no, no está ahí, Awor ki, vivo. mi también está Sí. ahí, mi kier mi tiene caba aquí. Eh, bam, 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 bam. Ernest Kuipers. Ernest Kuipers tabata komisario aki na Kòrsou. Dus el a guia e proceso ei pa nombra un directeur nobo na hospital. No, ook Pero soms e is dat, sí. Etienne, ta ta mi ta corda, mi ta mi ta corda e nomber awor aki bon cla, pasobra ora sali e e rapport di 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 NZ cu di um, zo, Nederlandse Nederlandse Zorgautoriteit, Zorgautoriteit. um, ZA. ke me um, e parlamentario ei, nos amigo, um, bon tur nos amigo, um, di mi amigo mas tanto cu di bo, of mas tanto di bo cu di mi, um, Bram, a sali critica bisa cu tin manipulacion, manipulacion pasobra ta e minister ta manipula cos awor aki. Kuipers, pasobra Kuipers tabata tabata ta mismo directiva. Pero esey no ta esey mas importante ta cu mi no ta kere di esaki ta forma corecto pa bo deal cu hende. Mi no ta kere di esaki ta forma nos bay. Nos ta bayendo direccion robes. Anto tur cu bisa bo no, no mi scuri cu mi bati kico. Uno, bo ta lubidá ku e hòmber tin un famia, bo ta lubidá amo su protekshon privá. Nan por bai hasi e kosnan. Korekto. Foral hende ku no ta pensa. Korekto. Tin un dotre ta bibi for nan. Ke hon di hende. Nan ta nan manda bisa mi ke ami ta gusta defendé Komalu. Mi no sa de ke Komalu mi a defendé. Bo tin bo tin bo tin ei for nan e hendenan no ku no ta komprendé kosnan ku e kos ta hinká den otro. Nan por dal Ami defendé kòke, ami no defendé kòke. Mes kos mi no defendé, esun di Tele Curaçao tambe, kame ya e. Bo ta demonisá hende si, Korekto. di manera ki, anto bo bo tin tene kuenta si ku Anto den si komunidat ku nos ta gobièrnu biba, den komunidat hopi hopi chikitu. Gobièrnu tin tur tur e fasilidatnan, Yes. nan a laga SOB traha riba un second opinion riba e pakete di hospital, nan a hasi tur e kosnan. Bo tin, bo tin tur kos den man i sinta papia kama bis'é, mi ta kere ku nos Bo tin no otro ta hende, amo bo no ku mi tin ke. homber Yes, ku ku mi yes. ke. Mi tambe ta kere tin manera pa bo Ah, regla sí, kos. no te Tin forma manera, pa tin Bai manera un pa hasi arreglo kos. di cosa. Yes. Korekto. Afvloeiingsregeling kaminda ku mi ta La laga bo bai, enton mi ta Sí. busca un hende ku segun mi si por regla Pero, kos pero na mind mi. you Aha, tambe, pero- si Shonan, mind you ku op gegeven moment den e pais aki e ta importante pa nos para ketu na esaki tambe, pasobra tin un kantidat di hende kaba sintá na kas kobrando pa motibu ku tal minister un ta a gusta, tal hende un ta a gusta, ke men bo tin ku puntra bo mes tambe si gewoon den maneho di e pais aki ta kon bo ta hasi teniendo tantu hende asina riba payroll tambe, so no solamente e ambtenaar aparaat por ehempel ku op gegeven moment bo tin ku baha, A no sa ki tantu na rei, pero bo ta ña ku hendenan ku ketu bai bo ta pagando paso um, um, en, en no tabata bo persona di confiansa. So te, ese, ese bo ta tende ora en e momento ku e esaki me sucede, bo no ta confia persona um, ku por ta berdad, mi, mi no, mi, mi no conoce meneer at all, mi no sa su persona digno di confiansa at all. Pero mi punto ta así, nos ta den un comunidad chiquito ta biba, anto e cosnan ki mi tambe ta kere mester por haci nan cu debido cautela, um, um, protehando toch wel reputacion di hende, um, e, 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 e futuro carrera profesional di hende, un ta asina aki. So bo mes, bo mes tambe como mandatario, dignatario awor aki, despues bo tin ku bai traha bek. Tabata conoci from day one cu e hospital ta cuminsa funciona donde No, nos a menciona e nos a menciona aki na na radio cu e un presupuesto di cuido di ACB cu ta mas abou. Bo tin gastonan adicional cu covid ta bin cune. Bo tin e gastonan di di e hendenan indocumentado-nan. Gastonan mas halto cu laboratorio ADC a cobra. Ta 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 feit. Awor bo tin un debe wak di 184 miyon segun mi. Bo bo tin e deficit. Pero nan bai Hulanda bai busca hende pa tra pa cos. Mi rumannan bo curi cu Martina no ken bo ta pone? Pasobra esun esun cu tuma lugar di Martina no bo mester tin garantia cu e si di bai debe. Como ta basi bai debe sin mishi cu trahador? Pasobra trahador ta e fondo Oh, bo ta come de di con hendenan ta bisa tende ki e cosa awoki e indexering awoki ta structuralmente ta mishi cu bo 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 post di Pero salaris. si bo tin Siendo cu si bo tin den e cao bo tin cumpli cu bo bo por cao. bo por nego renegocia no. Bo esey ta un cuestion esey en bes di e sindicato a bishita dal un koffie cerca minister pasobra esey so nan por haci dal un No, koffie. por laga nos wak shona, shona. Nan por bay bishita nan doño trabou anto wak kico nan tin ke haci pasobra pa nan ta importante conserva nan cumpra di Cumpra di trabou. trabou. Correcto. Esey mi ta cosa. Pasobra si bo paga mane un San Antoni ta eenmalig bo ta cosa e ta druk en berdad awe pero e no ta keda Toevallig nan structural. toevallig nan ta tin directie tampoco riba e San Antoni. San Antoni. Pero otro ayer mi a lesa cu minister a paga Na San Antoni na otro lugarnan. cu ta bay SOA. Si. Si. E stichting ta bay Cu di ta SOA. stichtingnan cu ta cay den e ambito di um, noem je dat? Enfermeria? Como Cuido, cuido. Di, di cuido medico. Wak, Anto, e hende na aki di hospital, laga nos ta. A traha masha duro mes den Junto periodo cu di COVID, ambulance, ambulance, nan no nan, a haña. nan no a haña. Anto, ta nan Sí. tabata e grupo. ku den Frontliners, nan nos yama nan, ku na momento ku nos tur tabata sintá den kas, trankila ya. Ami ta konvensí, ami ta konvensí di un Komo no? Telefoonnan ku kiko Komo no, ambulans komo ta no? bai, ami ta biba na otro banda kaminda mi ta tende ambulans sali i yega ku alarma kaminda ku e pobernan no a haña Pa nèt nos, nèt pa nos no nada. papia mes di e echo ku tin ya kaba tambe bo personal di kuido ku ta bandonando, ku ta bai Boneiru, ku ta bai Hulanda, Hulanda bai gana masha bai hopi gana plaka. masha hopi plaka, manera bo ta bisa, i bai biba bon, ku ta skohe pa keda kinan, anto na un momento dado bo Nan tin mi bo ta kere e miyon kos bo hasi, despues mi tende e kosnan aki, kon hende no ta reakshoná, di mes mi no tin analisis, mi konose tur hende, pero mi ta kal yega na un konklushon si, ta hendenan ku no tin yu, ta hendenan of ku tin yu pero e yu no bira nada, pasobra e manera ku bo ta handle, deal ku un profeshonal den e pais aki, shonnan e kos ei ta robes, imaginá bo si ta bo yu, kon lo bo sinti bo? Bo yu ku a kaba e studia biki nan pa aportá na pais, bo ta kohe lastr'é hon por nada, Pasobra mayoria hende ku a lastra homber aki nan no ni konosé mes. Nan no sa mes ki den materia finansiero, nan no ni komprondé mes. No. No, e ta, e ta, e ta jammer. Anto, nos, nos menshoná e koi tambe den um, bia pasá na Tele Curaçao tambe, uh, na um, Charles Cooper a, a, nombra un hende, anto el a drenta den nan ku hacha, ku machete, ku mitrayor, ta kaba bo ta kaba. No ta asina ku bo ta trata ku bo institutonan, no ta asina bo ta trata ku bo instanshanan. E kos no mester bira ku bo ta yag riba hende, e kos mester bira ku bo ta traha pa un mihó identidat, sea ku ta di Tele Curaçao, di televishon, sea ku ta di hospital, sea ku ta di ambulans. Bo mester traha riba e instituto pa bira mañana Dios ke un lugar mas mihó. Anto si bo ke pone e hende ku abo ta kere ku bo ke pone, manera Alison a bisa, yega na un negosiashon ku neli, yega na un termino, terminashon bonito, minnelijke schikking anto. Mesun kos te kasa wak Etienne, bo tin e debacle di Girobank, mi no ta papia mas di detayes, tur hende konosi detayesnan di Girobank kaba, pero Di repente nos ta haña nos ku un vijandelijke overname. Bo sa un vijandelijke overname? Kaminda e hendenan mes ku bo ta obligá nan pa bai kumpra un kompania mes no na altura ku ta bo eks doño di trabou. APC. APC. Awor aki ta pone preshon riba APC pa kumpra Giro Holding. Pero loke mi ta extraño pasobra e ta bai bon manera ta. Korekto, Giro Holding ta bai bon. Awor mi por komprende nan lo bin splika bo no pa ku bo laga APC Bank ku aña segun mi di oprichting pasobra ami no haña ningun informashon ku APC Bank ta operando kaba. Ami simplemente e manera fácil di mira e kos ta ku bo ta bai hinka e penshonado i APC mañana den problema. APC a pera kaba 55 miyon ku nan a schrijf af. Awor ki trobe 110 miyon mas ta bai. Bo ta bo ta pidi nan obliga nan oke kumpra Giro Holding pasobra simplemente abo ta haña ku no ku bo tin un miyon deal. Anto nos no nos tin ku papia kos na manera nan ta den e pais aki. Ken ta haña esei? Señor Emsley Trump. Emsley Trump ta bin ruim op su trup ku lo bai laga awor. Anto tur hende, tur parlamentario, tur hende ta sinta mir'é. Tin tin parlamentario bisa bo hasta bin bo minister, Dios bendiciona bo, Dios bendiciona bo minister, bo tin manda 30 hende kas. Pasobra Giro Holding tin trahadó. Bo ta manda nan kas, anto bo no tin ningun motibu pa manda nan kas, simplemente pasobra abo ke bira no bo trup ku bo bai laga ta hustifiká pa bende Giro Holding. Kiko pasa ku trahadónan? Nan problema APC ta hañende atrobe ku un debe mas aserka. Otro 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 ultimo punto ta kita para di e otro hendenan ku ta tin speransa ku nan por a haña nan sèn. Bo sabi si si ta pasa dushi dushi e debe di dje to. Prome ku kita hasi ta saka su ko. Ma ta klaro no. Bo ta baña bo seguro ku nos papia di un doshen pa treshen miyon extra gasto ku APC ta haña di dje pasobra e tin ku bai awor ke bai sigui kobra. Pasobra na final no e sèn ku a fia e 170 miyon pa paga e hendenan tene un bantado di 1.2 miyon Esei bo ta pag'el un bes pasobra awor ki ya paga kaba segun mi den programa ki tabata un 42 miyon Direct ta paga na Hulanda. I nan a kom nan a kobra kaba tambe ta bisa nos ku entre 30 pa 32 miyon dus bo a paga kasi mitar mitar kaba di debe ei kiko sobra 80 miyon mas dus bo ta bendel e 80 miyon Hulanda ya su sèn. Anto Giro bai anto APC bai wak kon e ta hasi ku e kompradornan e pa kobra esunnan e sobraindenan. Un hende ta bisa mi kina nan, Harry, danki pa e informashon. E ta bisa ku señor Martina a pasa den den seleksie. Awor e pregunta ta, komo direksie òf komo bestuur? Pasobra tur tin dos, e tempu ei tabata ta segun mi na kabes di bestuur, despues el a bia abou komo direksie. Anto e ta papia di Harry en Harry Russell, Russell. Russell en Reynolds Associates. Korekto, ta de kompania. E kompania, korekto. Sobre un par di kandidato, despues meimei di nan el a kosa. So e ta konta ke tabata pa bai bira dòkter, anto despues el a disidí ku un stukje kòke sali somewhere un kaminda. Tin ta kòrda lesa kos ei. Bo mester Harry Caldera. Presente, gai ki ta mesora ta saka su kosnan. Yes. Dokumentá manda den pa nos. Correcto, sí. Mi ta kòrda. Vete great. Mi ta kòrda ku manda algu di kos. Alison, ki ta pasando ku polis? Abo tabata ex polis. Polis fuma, sin rijbewijs, sin seguro, sin Ki mas bo mester tin? Tin belasting, bai dal auto. Toevallig bo sa la dal in Curana y hele. So si no la la sigui tanto, tanto accidente que la causa. Polisnan cu ta bende um, vergunning. Polisnan cu a saca 600 kilo bai cune. Polisnan cu a pone mucha hasi kosnan onoorbaar. Bo sa lo mi haña great ku yente por a wak Alison su kara ora aki. Paso mi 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 ta haña great bo bo ta lesa e indignashon den su kara gewoon ora aki sintá ta tende ATM ku su opsomming. Si, kon bo kita bai na kuminsá bai firma ta kiko? No, e kos ta nos ta wak e paso polis ta un organisashon grandi. No pero un un polis para bo, yep stop meneer! Meneer, bo ta ole, bo ta ole, bo ta ole rom. Meneer a bebe? Ey, brother, no tabata kai ku nan sentensia poko di pasobra bo a bebe fuma dal auto. Mi sa, bo ta komprende mi punto? E no asina fácil tampoco. Pero na mi cabeza formula loke mi ta bisa ta e ta val op, e ta bin dilanti. Pasobra simplemente ta un organisacion grandi. Pero ta un situacion. Pero tempo di bo sa e cu no ta tey. General, dicon? Bo tin un problema cu 43 aña pasa tambe ta tey. 43 aña pasa ta e aña cantidad di aña cu ami ta tin si mi a keda na polis te awe. Pero bo ta tin e e mentor pa cuida bo pa wak bo. Bo ta tin e social worker na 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 disposicion den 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 polis. Consecuentemente bo ta haña e situacion tabata menos presion menos presion riba e polis awendia. Anto esey ta un Bo tin Facebook, bo tin Twitter, bo tin TikTok, bo tin E cosnan aki ta ta pone presion demasiado. Hermano si bo mira cuanto overtime polis ta traha. Tog ta den problema. Pasobra e situacion financiero no di polis so, di e duana, di esun cu ta traha na SOW, esun cu ta traha na prison. Nos a papiando no te cu un par di, te cu aña pasa tabatin cuestion di mitar di e cuerpo di nos ambtenaren salaris den beslag. Sí, no? Claro cu ta un situacion bo tin cu ta deteriora bou di meneer di scolnan, bou di tur hende. Mi ta pensa, nos a tin, nos a discuti cuarenta aña pasa cu ami ta den opleidingsschool, cuarenta y tres aña pasa opleidingsschool, ta discuti caba e tempo y caba cu bo tin siña for den opleiding, siña polisnan budgeteren. Sino esei no ta bay yega. Pa con bien seca cu polis tin e mala fama cu nan tin mas cu un porta. Y, y tur Elin esaki. Agustin Forum. Correcto, e presion E einan. autoridad. Ah, e autoridad. Cu autoridad mester. Pero esei no ta yega. Dus e ta hinca e polis den un presion cu ta bira insoportabel cu bo no por resisti. Mesun cos ta conta p'e bewaker di prison tambe. Ta cuestion cu Vakbondnan, bondnan i gobierno, e minister di di ku ta ku ta enkargá ku polis mester sinta huntu shonnan e kos aki no por sigui asina aki. Bo sa Alison, mi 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 no sa si mi ta di akuerdo ku bo, anto na e mester sinta aki ku e e salariering ta un problema shen por shento. Mi mi ta kere e ta e ta un problema. Pero ergens mi ta puntra mi mes tambe si kon ta pará gewoon ku e moral di nos hendenan. Ke men bo ta menshoné bèrdat, anto mi mi tambe ta mir'é rondó di mi tur kaminda kon ta ku e naar eer en geweten functioneren ei. Gewoon un ta kuenta hende ta wak mi, un ta kuenta ke men gewoon bo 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 propio oloshi paden ei moral ku ta bisa bo ku bo no por hasi e kos aki. Ke men ergens mi ta sinti si ku pasobra mi ta puntra mi mes kiko kiko e prijs ta? Kiko mi tin ku paga un hende e ora ei pa mi haña Como ta bisa? Bo ta papia di e regoente di des di konsenshi, bo ta papia di ethics. Korekto. Niun kaminda no tin ethics mas na Kòrsou, ta dikon polis mester kita. No, p'esei, bo tin rason. Ami ta mira den mi mes ramo tambe, mi tambe ta mira anto mi ta bisa, ami kon mi ta bisa tur ora, ami ta traha, mi ta traha pa niun direkteur, niun, ke men, ku hende wak mi o no wak mi, mi ta traha pasobra mi ta konsiderá ku pa ami, mi mester pon mi kara den spil anto sa ku e sèn ku mi ta kumpra filuna mi ta produsié. Ke men e ta algu inderdaad ku nos hendenan gewoon. Rachel, pa mi bin bek por ehempel riba asuntu di nos amigunan, no di Tianjin ni so, di di SWB. Na trabou na pa. Tin un ko, tin un ko. Mi sa ku ta un hende di SWB a ninga bo ko. No, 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 no. Ke ke pasa bo kende nai? Nada. Nada. Bo mira nan a yama rueda di prensa. Mucho bo hende nan ninga bo un sunchi? No, entiendo. Pa mi ya cu na mi edad ki mi pidi mes mas cu nan. E hecho ta, e hecho ta papia di ethics, papia di moral. Ta mesun cos ta rueda di prensa. Bo sa cua prome pregunta lo mi a haci e directeur di SOB si lo bini e rueda di prensa ey? Lo puntr'é kon e despedida di señor Martes, ku ta e direktor promé, a bai. A duna su kasá un bòshe bluma, a dati un un afscheid, algu. Pasobra dikon mi por yega, mi ta yega na einan? Pasobra mi bisa, pero ke kos tin haber ku ku Beren Point? Mi no, pasobra ta úniko forma ku mi por yega di konkluí ku e direktor aktual lo bisa no, E direktor a yama pa sirbi. Pasobra e direktor promé kuné a manda un karta pa bisa pa gobièrnu di Kòrsou nos no por investigá e proseso ku e kos ta tuma lugá den Bering Point ku a duna e opdracht na Bering Point, pero ami si por. Awor dikon e promé direktor a manda bisa? Pasobra e ta tin tres hende di SOB involví. Inkluso e presidente mes di direkteur di di SOB involví den e proseso. Dus konsekuentemente bo mes no por bai investigá bo mes tòg. Esei a sosodé awor aki. Anto awor ku mester bai bai di prensa el a kòrda riba su konsenshi i kòrda riba étika di e profeshon. Bo ta bisa e kos i bo no por ta hasié, bo no ta hasié. Anto p'esei e rueda di prensa para. Mi ta spera ku nan lo bai e e Komishon Sentral kaminda nan ta bin splika. Pasobra esei tambe ta un kos no. Tur hende ta tuma desishon, no hende ta para responsabel pa nada. Mi informa nos aki nan ku Giro a paga ya kaba 49 miyon di e 170. Eigenlijk nan loke nan mester a paga ta diesun pero ya kaba nan a paga 49. Nan bisa aki nan den. E deal tabata paga 11.3 miyon. Nan ta dilanti. Correcto, tur, tur luna den 5 aña lo bo caba, pero mirando e direccion nan ta bayendo aki, nan lo caba mucho mas pronto. Mas lie nan caba, mas lie e hendenan local por cuminsa Por cuminsa, correcto. Pero cu e direccion aki, mi no ta mira cu nun hende mas ta bay haya nun cent, e direccion pa obliga APC pa cumpra Giro Holding. Yes. Pero um, biniendo back even riba, riba e polis toch wel, sí. Um, a mi tabata ke sa, paso, abo, abo volg mas o claro e trayecto, etcétera. Na momento ku ta, ta, bo ta solicita of bo, bo ke drenta e cuerpo, tin un investigacion ta wordo así na, um, um, na mi bisa asina aki, no na e polis so, sino tambe manera na su, na su omgeving, su hendenan, su, esei ta parti tambe di e biramento di polis? Claro, ami ta corda ta awe dia mi a solicita bira polis 43 aña pasa. Mi ta corda ainda na segun mi ta Panaflek, feliz memoria Pancho, hunto cu e tata di nos amigo Jamaludin. Nan a bin mi cas den Palo Blanco, mi ta biba den mes bai cu bin mi cas, nan a papia cu bisiñanan rondó mi cas prome, despues ta bin mi cas. Dus. Pero bo ta kere si ta pasando awor aki ainda? Mi tin mi dudanan si. E, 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 e But, but tin un bon screening, o sea, mi, mi ta kere ta kuminsá inanan. Kene, kene, na ba, papi di mi como chile, kene na di mi barrio prome, anto sa na bi kos wak banda nan. unda mi ta drumi, wak mi ta un gai ku ta lanta mi ta decha mi kama. E nama kuminsá. Ja. Anto ora bo, dus e informashon ei, nan ta mand'é pa opleidingsschool polis tambe. Ku esnan ku ta bo. Pero unda nan ta hende nan awor ki bai palu? Bon, ta tin gruponan ku a solisitá. Mi ta kòrda ta tin un manif un un a organisá un open house un biaha ku masha masha Abo, bin. masha bin mes. Pero di pero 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 di e grupo grandi por ta a solisitá shete shen hende a yega te na 25 hende of 26 hende. Tin por polis, tin por polis, no, tin polis. Pero segun mi aña ei tabatin cuenta di toetsing cu cos toch? Muchanan cu no a pasa, no a pasa e pruebanan cu tabata tin, Correcto. Sí, dominio di siempre. hulandes, entre otro, tabata Entre un di otro, e, bo tin, bo tin tambe consumo, si bo ta bai usa droga, tipo cos asina, bo ta cay sin mas, sin mas. Pero bo tin hopi cos cu a cambia, den sentido, anto Por ta ami ta bira mi ta e stempel bieu. Por ehempel mi a bin bek despues ku mi bin bek for Hulanda mi a mira polis ta kanta sin sin pechi den kaya gewoon ku bril skur. Anto mi di kiko esa ta ku bai flèktu. Anto mi ta kòrda hermano Luis Davelaar. A bai flèktu. Si hermano Luis Davelaar di ku a mi sa no preokupa bo bes pero no tin dienstvoorschriften mas ku ta prohibí e tipo di kosnan ei ku polis por ehèmpel bo kana den den openbaar bo mes bo pechi bistí ta imposibel bo mira bo superior bo ta grut ainda e tipo di kosnan ei i digo no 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 e kosnan ei no ta existí mas konsekuentemente e tipo di kosnan ke bai bai atras. Un hende ta bisa ki polis ta mihó betaalde ambtenaar ku un mbo niveau opleiding ora nan subi traya Rason, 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 komo rason. agent brigadier. Mihó ku Rason. un onderwijzer hbo. Ja, ja, De bèrdat, hoofdagent bèrdat. inspecteur ta gana gelijk ku un hbo'er i un universitario. Ja, dat bèrdat. I, i ta p'esei, i ta p'esei mi a puntra bo wey, ami ke sa ta kita e bedrag. Pasobra ami, ami, ami si, mi, mi no ta kere ku ta mas sèn bo tin ku tira den e, wak, ku nan, ku, ku, wak, ku bo, ku lo bo tin ku paga mas, obviamente, bo ta mirando awor aki ku e sèn ku nan ta haña no ta yega, Pa ki ki rason ku ta, kisas falta di konosementu, falta di maneho apropiá di e sèn, whatever, pero ami ta pensa ku bo tin ku kuminsá traha riba e hende mes i su gewoon, su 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 Di akuerdo ku bo ta, esei mi a splika. Su kompas interno No, i pero moral. wak aki poko dia, i por ta tres siman pasá, a ba na otro banda. Net den bògt na SVB, di wak di polis, un polis a di tap para mi. Meneer, bon dia. Mi di kuné, bon dia, hermano, kon ta ku bida? Di ku mi, bon. Meneer, nos ta bezig ku un kontrol. Mi por wak meneer su papelnan? Laga e wak nan konai. Ok, meneer, masha danki pa e koperashon. Un bon ora di kamina verder. Ku un respet e gaya papia ku un kos, anto mi ta bisa, ata ata ehempel ei, ata ehempel ku Pero nan. Etienne, e a bira tambe, sorry, anto esaki ta ègt mi iritashon number uno na kuerpo polisial, a bira tambe ku ta únikamente den kòntròl di polis bo ta mira un polis. Bo ta puntra bo mes tambe gewoon na momento ku krimennan ta tuma lugá, na momento ku algu sosodé ku bo yama polis, ku bo tin ku sinta warda, polis no ta bin, ku men kasonan ku no ta wòrdu solushoná. Ami ami na aña 2019 nan ora ta mi buen por e outo den mi bario. Mi ta sa ta ken. Mi asta bai indikashonnan ta tal i nan ta biba tal kaminda. Gai tin mas miedu, e polis tin mas miedu Te di e dia gai djawe, ku abo. te dia djawe nada. Ke Abo men ta mas brave kon ke bo polis. sa ta ke bo ta asta bisa tene ki bai tal kaminda, bo ta hemi kon nan bai kue nan pa mi. Por ta ora ku mi kasá por ta bai tira e hende ku brum brum e ora si bo lo bo haña ku nan ta bin. Ta bati bo kasá no, nan mi E ora nan ta bin. Nan ta bin. Pero e Bati bo porque men kasá no, mi komo mi ta ke konsiderá tambe ku e konfiansa den e polis komo un persona ku t'ei pa sostené bo, pa yu pa sirbi i protehá. Manera e lema ta bisa, ami ta alleen maar verkeerscontrole segun ami mi tin contacto aki cu polis verder. Otro hende bisa ki screening ta tuma lugar, si, pero con profundo nan ta bai ta esei ta e pregunta. Hasta si e persona ta traha na lugarnan cu ta bai informa tocante conducta en trato di nan. Wow, bo sa ki ta pasando? Los di esei tambe tin polisnan cu ta coge bay ban, cu ta para na porta di restaurantnan, wak pa hende, para na clubnan, como uitsmijter um, zorg pa te na cierto lugarnan pa na ñu atra de atraca nan saba tene e nan nan toko chau ei toko bou toko chau te si si Misa, misa. toko E ta zona bekend. Sí. Misa na unda. toko ñoño anyway no bai paso tin polis sinta ei bou Wak mane? Ami ta bisa tur un biaha otro be. Nan ta parti di nos sociedad. Nos tin ku biba kuné. Te esaki ta e sociedad ku nos ta biba den dje. No, pero Alison, no, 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 kaba, nami kaba, nami kaba, Nan mester ta parti elite di nos sociedad. Pa loke ku ta Lamentablemente, lamentablemente esei no ta e kaso mas, Etienne. Bo imagina bo ku guiando schop ta kana tira atraco, of guiando schop ta kore auto fuma. No ta bai, toch? Dikon Pero sa mi te nan kere ta un eta grupo eta elite eta ku e di nan bo ta verschuiving. verwacht ku No, nan no ta eta e pas. verschuiving di un otro generashon tambe paso nan bisa pasobra ki nos ta nos ta nos ta expresha aki den onderwijs por ehempel, ami a expresha koleganan ku ta bisa bo flat ku ami no ta sinti ku mi ta den un posishon di voorbeeld. Mi no ami mi bida privá fin mi bida di skol ami no ta haña e ku ta asuntu di skol kimen kiko mi ta hasi den mi bida privá kimen e e konsepto mes ku komo edukadó asta ora bo ta pafó di skol ei bo tin un ròl ta yena ami ta mira e pa nos por ehèmpel e kimen ta ta kos ku hendenan anto bo ta mira e foral di e generashon nobo ku ta bisa bo hey tene ki un trabou ku aki ta ora mi bafa shaki nan a sali akinan trèmerdia aki ami Bo no tin ta mag interes dal bo chai baho korekto bo ñu'e sla ñu'e no sta pa mes biba mi bida manera mi ke bib'é. Ke mi mi ta imaginá ku e polis ta pensa mesun kos awor aki tambe, ke bo tin un generashon, un kambio den generashon bèrdat, ku manera Etienne ta bisa, e e e echo ku bo ta konsiderá bo mes den un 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 elite groep ku ta supos di ta e grupo ku hende ta wak, hende ta respetá, hende ta, e pensamentu ei no t'ei. Anto bo ke e rèspèt na sierto momento sí, Anto esei ta siña moeilijk, pasobra na sierto momento si bo ke pa nan respetá ku ta polis bo ta, pero otro ora e respet di bo mes i etcetera. Ke mea e e ta mi ta kere ta algu E hopi hopi preshon, e moeilijk. preshon, e preshon sosial ku tin riba no polis entero entero nos kuerpo di ambtenaar ta hiba e lugar di deterioro, esnan ku ta purba tòg defendé òf mantené e honor ei ta nan ta haña sla tambe, ken ku ta haña kiko ta lastra bo, gewoon e kos a bira un nos sistema wor aki. E cuestion cu nos ke e poder politico, nos no ta tene cuenta mes mas cu e e pueblo cu bo ta bay goberna. Abo no tin kunes, bo ta wak e poder e momento aki. Dus un politiconan ta gaña bo cu e kans. Gewoonweg e minister ta conta bo un historia, tur hende ta bay su tras tambe, no hende ta bisa para grado pensa. No, nos mester yega na un comunidad caminda uno, bo mester bay bek na e na bo base, bo mester busca mas trabador social Mi pa mi por papia hopi di polis, pero mi ta pa otro sector di empleadonan publico tambe, caminda bo ta scucha nan. No tin niun hende pa scucha bo den bo dolor. Bo bo a comete un fayo mes, bo no por adreser un hende bisa tal cos ta pasando. E vertrouwenspersonennan cu ta supos di tin berdad pa e ambtenaar no tin niun caminda. Ta cuestion di bon abo cu bo mes ta bringa lucha Dal bai dal kibra numa, anto ya ta asina e sistema ta funciona awendia, anto e cos ta bira cada ken pa nan mes, Dios pa nos tur. Mike Tyson a bisa na un entrevista ku nan a gasta un miyon pa luna kaminda antes mi ta tin shen miyon. Dios no bisa mi ku sèn no ta bai yega. Un otro punto mi kier a atendé, nos ta bai un break, mi bin bèk. Un oyente puntra tambe, e binimentu di e kabainan, mi sa ku boso na Dora, Kòrsou, Anto, komo hefe di un departamento ku tin ku atendé bo mes na regla i i regelgeving, kon leu bo tin ku bai komo tal? Ban un break, ora nos bini bèk nos ta papia esei. E e, ya kaba mi paketenan yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta spesial pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Clava Flow Business? Pa mas informacion, yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. Awor sí bo por scan e! Bo tin un smartphone? Sí! Activa bo camera of click. riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i scan e. Check bo briechi ganadó. Un, dos, tres, fásil fásil! Ata bo sa, briechi scan! Ehè! Landsloterij. Bo ke sinkuenta por shento di deskuento riba bo kuenta mobil, haña mas data pa kompartí plus un tablet grátis? E no ta kompliká, djis bundel bo chip i plan mobil ku bo servisio di Flow na kas i keda konektá tur kaminda, miéntras bo ta paga mitar di preis riba bo kuenta mobil tur luna. Registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den store awe mes. Término i kondishon ta apliká. Y oyente nos ke corda bo riba Rich Taxi and Tour Service. Bo mester un servicio rapido profesional, yama awor. Ronnie Richardson uh, uh, di Rich Taxi and Tour Service ta brinda servicio pa turista hiba bo di un destinacion pa otro y nos ta ofrece tambe un servicio di tour di banda riba, banda bou, e famoso Tula Tour. Caminda cu bo ta siña historia di Corsou, e lucha pa libertad di nos heroe Tula. Uh, tin prijs pa uh, local tambe, residentenan di Corsou, pues uh, comproba esaki cu bo cedula mas cu claro. Yama of manda bo WhatsApp na 688-0327, 688-0327, Rich Taxi and Tour Service. Safe, reliable and always on time. Mañan djadomingo nuebe di oktober djaluna dies di oktober Piscaderia na Muizenberg tin pa nos fiesta di autonomia dies dies dies. Pan ku sanger, kabes ku igra, sopi kabritu, sopi piská, kari kari di tribon i karko. Dies florin so. Si bo tin pregunta seis seis unu ochenta seis tres. Ayanan na Muizenberg. Nar a manda bisa nos ku e ta habri. E di bon pasa pa dje Alison. E tu pasa pa mata ken, ken ta nar. Anto dia ke el a bisa mi así ki na e ta bende piská ku su kosnan mi así ki. Naturalmente nos ta koperá ku nos hendenan pa promové pasobra bo sa kiko ta meta di e programa aki tambe pa kaminda ku nos por duna un empuhe anto nos ta haña yudansa. Manera Recho kinanan tabata yuda nos gratuitamente post nos kosnan riba YouTube. YouTube, yes. Awor ki Angel ta hasi te na na ata tambe ta polis no? Sigur no. Berat. Tambe ta polis. Once a cop, always a cop. Ah, nee, maar dat tin un hende a manda Un saludo pa mi, no ke menciona e fam. Un saludo pa Angel y su tata. Saludo pa Beminda, e ta comprende mi mes cos. E tata tambe comprende mi bon bon. No ke menciona e fam? No ke menciona e fam. Con? Polis ta, masha ten no tin polis cu vocacion, pero polis ta cu caya caya. Nan ke Biba riba riba mesun nivel ku e ay no. Punto, ese es lo que, lo que bo sociedad ta exigí, no? E ta konta pa riba mesun nivel ku kriminal. Tur hende, tur Pero Alison, bo ta kere tin un baimento back to basic? Pasobra bo ta menshoná esei awe. Bo ta kere tin un baimento back to basic? Mi ta imponé, mi ta imponé. Ta esei, esei ta e e problema. E problema ta ku, por ehempel, Korpsleiding ta bisa bo, nan lo ke hasié, Pero nan mester sosten di gobierno, di e man e tutular di husticia pa loke ta trata polis. Pasobra si mi haci tal cos, anto e polis ta sali bay eyfo, bay cerca e mandatario cu ta duna instruccion pa draai e decision bek, anto mi ta tuma un decision no. Esey ta pasa casi cu den tur servicio di gobierno, tur hefe di servicio awor ta Pai ta pai lora. Aki, dame splika bo un ehèmpel. Tempu ami tabata na recherche, ta edat hóben, yòn yòn, diesnuebe aña kaba mi ta na recherche kaba. Tin kos ku mi ta mira wak e polis hasi ku mi tempu mi por a maginá mi ku ta posibel. Den sentido, no pa kritiká, por ehèmpel, mèldu na warda. Kolega nan ta konta bo ku nan a keda na dienst pasobra no e niun presentá. Pa los nan af. Pa los nan af. E ku ta imposibel. Otro un biaha nan ta konta mi ku un polis no a bin traha pasobra el a bai traha den bou. Bo ta hari, pero asta e situashon bo ta tin. Anto bo bisa, un kapsleiding ta. Anto trobe ami di e stempel bieu pasobra mi ta mesora e no a bin trabou e ta ripara filuna ki no ta kobra. Mi ta para su mi ta bai financiën para su salario tumba ma. E kos mi kimen bai back basic pero e mando mester haña e backing di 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 gobierno di di e parlamentario e parlamentario no es e mandatario encargá e ministro di husticia. Pero bo no considera tambe ke inestabilidad politico kisas ku nos a experiencia tambe sigur despues di autonomia aki ta pone ku korekto. Pero no no e polis so tur trahador di gobierno aki ta bai mei of nan ta meld zika ta kas. Pasobra ta e minister a bisa bo mes bon kla ku ami ta apsepta niun advis ta e kos ku mi ta hasi te senti bai hasi pasobra ami ta wak pais, mi ta wak desaroyo, dus e consehonan ei tur mi ta pone na un banda. Den direccion esei ta bai. Par hende bai ku kabai. Nos wak nos Aruba, ora nan a bini bek, a bisa nan ku kabai mester keda den kuarentena. Den kuarentena. Awo Parse ku. Den karentena bo buska mi bitch. E koi parse te regla. Si nan drenta, bo tin e risiko di kontaminashon di kualke malesa ke kabai por a kuya e bandanan. Si. Yes. Minister ke kai den henter asunto. Dikon? Minister a kai den asunto? No. Minister a bisa, minister ta den, minister Pik Pisas ku tabata Ah, no, era actua, minister, actua. minister presidente. No, e tabata actua como minister di salubridad. Pues esei no ta na Kòrsou. No ta na Kòrsou. Anto e tabata reemplasa pa pa Silvani of pa Pik? Bruha mi. Mi tambe, pasobra dikon Pik tabata envolvi den e koi kabai ki mi komene? No, mi mi ta kere gewoon ku ku. Ta amante di kabai? Pik ta amante di bestia tambe si. Si sigur. Piská si ta amante dje so e ta piska nan kome nan. Pero e ta un homber amante di bestia si. Pero si no ta e punto. E punto ta mi ta kere gewoon wek di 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 komo e prome mandatario bo ta wòrdu aserká mi ta imaginá mi un gai na ministerio Ignacio ta bira aden lo aserká un minister pasobra tur hende ku ke nan bestia lo ke intervení kise. Pero di otro un banda nos tur dos konosé e mini e e e titular di di komo se yama e servisio ei servisio veterinario Veterinario si. Dwarkasin Mi no ta bai defendé ke esaki, pero si konosé su karakter, ta asina manera ta hasi. Ama, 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 ama bishit'é, ma papia kuné pa un kliente di mi, e ta bisa bo, Adison, e hende por drenta ke bestia ora e hasi e kosnan aki. El dam un lista, m'a manda e lista pa e hende afó. Hende kumpli kuné, M'a splik'é bestia ta drenta. ku e bo kumpli ku esakinan, garantisá bo bestia drenta. Anto esei ta sosodé tambe. Bes ta renta no? Claro. Ki problema tin? Pero mi ta kere ku ta tin mal komunikashon, kosnan bai, so despues mi a tende otro grupo, otro rumannan tambe. Pero ta prome bia ke nan a sali ku kabai ta renta bai? No, mi no ta kere, pasobra ta un. Nan sa bo mon ki regla ta? Si, mi ta kere, pero pero los di regla ta mira, bo sa e sinti kos no, ku si bo no a kumpli ku e regla mes bo yega aki, bo ta bai Bo ta bai hasi un apelashon riba e parti sentimental e kabainan. Ma esun kos, ama kama kere kabai ta drumi riba su pia tambe, ta no tin drumi. Tin bisa bo no, kabai no a drumi so e no a benta abou. Dus, bo komprende? Dus, dus, dus tur tipo di kosnan asina pa hasi un apelashon riba konsenshi di hende. Anto a bisa no, e kabai nan ta drenta, ok, ta bira nan ta bai karentena. Pero ami sa abo ta tene kuenta di. No, mi no tene kuenta di kabai, pero ta parse mi lógiko ke men sigur despues di un kompetensha, mi ta magina mi un ta djis un por ta bini ku un bestia. Bo tabata tin un kompetensha kaminda ku kabainan, mi ta magina ku mas kabainan prosedente di otro paisnan ta bini huntu, ke men bo bo risiko di a bini ku un malesa di un un kiko ta ku kisas otro kabainan akinan no ta no ta bestem tegen ta grandi. Ke men e ta Un ta djis bo ta biniendo ku un kabai. So mi ta kere por ta si ba, ami sa, mi no sa ke regla ta pa otro kos, pero ok, ba kumpra un kabai pa bin kuné, mi ta kere ta otro for di un kompetensha kaminda ku diferente afkomst di kabai, mi ta mi ta magina ku ta apart, ta un stal bo tin ku bo ta bota tur Pero aden i i atrobe, loke nos ta papia wor ei. Te mes un tipo di kosnan aki ta. Por general nos a tochi ku tur regla den e pais, al final nos a yega na un pais sin regla. Tur hende konosé tur hende, ay no awor e loke pasa pa e biaha aki, asina nos ta duna. No hende ke kumpli mas ku esaki ta lista di e kosnan ku nos tin ku kumpli kuné, e ta kosta sèn, no òf algu. Pero unda e kabai ta keda den karentena? Paso kisas, kisas e petishon dje nan ta tambe pa e kabai keda den karentena na nan kas òf na nan, ke men mi no sa ki e situashon ta. No, segun mi awor ki ta na kaminda nan ta na parera ki nan. Segun Na servisio veterinario mes. Sí. Bon, un supo bo manda paña e Pa kuma durante un keda dieskuater dia. Sí. Kore ku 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 ke me Arnold, anto M'a comprende y nan a papia cu m'a scucha Stanley, m'a scucha un otro señora tambe papia. Al final e cabaynan a bafi barco, e cabaynan ta den cuarentena, anto pa diescuater dia por ta nan por yega na un areglo mucho mas prome si tur cos a cana bon, si e constata e cabaynan no tin ningun malesa, nan a bay cas. Ok. Pero tur bia nan sa ora nan cu esaki ta reglanan cu bo ta cosa? Ami ta keda stick na regla. Pasobra nos a mira kaba kon un pais por deteriorá ora nos kuminsá kibra ku regla. Nos a bisa fleksibel aki, ai bo ta yama minister tòg, e ta e ta e ta regla un kos pa bo. Ta tur kos den tur área e kos tin ke bira mesun kos. Ku promé ku bo sa, promé ku bo realisá, bo a bira un pais sin regla. I nan no sta. Oh, nan lo ta wak. Nan manda bisa precies cuanto polis ta gana, agent ta gana entre máximo 4.477, brigadier 5.000 y pico, hoofdagent 6.000 y pico, inspecteur 7.000 y pico, hoofdinspecteur 10.000. Ma pera mi yamada den bida aki. Commissaris 18.000, korpschef 2000, pensei que a mim Pensei que Ma pera mi yamada den bida aki, hermano. Ano são serio, si pensei que korpschef ta gana 12000 euro. A mim sabe vai trás fico aí, é risco ku bin back cas bo bo ta morto of bo ta bira invalida, então pa colmo no tin seguro pa cosa, no. Segun mi awor ke si a. E bokashon si manera bo di. No, a algo wòrdu reglá, mi tin ku buska fijne van de zaak, pero segun mi e minister di hustisia aktualmente a bai minister na djara ultimo djarason ku un proposishon i di di bond di polis i mi a komprendé ku no ta tin afwijking for loke nan a proponé, pues e polis ku a keda lastimá durante ora di trabou Por ta trankil ku le bai haña un rekompensa pa esei ku e por sigui Sima ku manera ku ku nan su famia. regla, si. Esei mi ta haña bon ku e Danki desishon. Dios, hopi grei. Lo Hopi los grei. anto mi ke felisita Ami e ta minister. felisita, ami ta felisita abo ku a pone ku e minister, pasobra si abo no a trese koe dilanti, awe koki lo no ta notisia. Korekto. Anto e ku e minister tambe. Tribuna Popular atrobe, A pesar di esei ku e minister mes mester a anunsia, mesun kos ku a anunsia ku e e E kantina a subi. Increíbel, no? Koe mi si bira... Pero ya, pero ta bon No, ami tambe tin e bon idea, sorry. E koe mi si bira noticia. Sí, anto, anto pa colmo m'a haña tambe frapan ku e pensamiento tabata ta ku ta gobierno ta, ey, e, e, e mal comportamiento tabata ta ku ta gobierno lo ta paga E koe mi ta haña ta. kantin pa preso ku ami ta No ta berdad, ta ta bo famia ta pag'é. Juist. Amigo i konosínan. Sí, ma ma sinti ku e kos ei a bira notisia, mi tambe a keda hopi hopi sorprendí pasobra mi ta bisa e e Abo ta sa nos no? ta nos ta falta kon klaro nos ta falta hopi konosementu e ora pa nos ta kere ku ta gobierno ta paga un Piká, kantin pasobra pa e preso anto e tambe. koe mi ta bisa Hasi No, wak, mi, no, mi, mi, mi ta kere bo tin ku bo mester por lag'é si na un, bo mester mar'é na un grens, si no op gegeven moment loke bo ta haña ta tambe si hendenan ku, no, no, e pagamento, si no, bo ta krea un hierarkia den prizòn mes ku e plaka ku e preso ta haña, Fili. I tin, nan su bai pa un informashon ku hustamente nos ta papiando di dje, mi ta kere ta bon pa nos hasiel i tambe pa nos hendenan ta trankil. Ahora laat mi djis anuncia e koki. Un un hende ta splica mi, e hende ki por sa sigur, pasobra e ta den e mundo tambe. E problema ta ku e grupo di kabayistanan a disidí ku nan ta bai tras di loke outoridatnan arubano a bisa. Esei nan a disidí ku ta loke Aruba bisa nan ta korekto. Komo tal, Nan no ta tin mester di tene kuenta ku e reglanan di Kòrsou. Konklushon, Semper ta loke ku e otro bisa ta korekto, Kòrsou mester ahusta i adaptá na loke ku bo bisa. Nèt loke ku Alison a bisa ku. Tempo pa nos tin ku adaptá riba tur hende ku ta binti afó, tur kos ku ta binti afó. Pero ta un pueblo ku no ta respetá su mes. Pasobra op gegeven moment ku bo ta respetá bo mes eigenlijk, ni no importá kiko Bo no mester bo no mester exigí di mi pa mi bend my rules pa otro hende. Juist. Sí, kiba kiba ta bisa Alison? Nos ta bai den aire mesora ku un notisia ku mi ta kere lo ta bon pa hendenan por sa. Ya e diskushon aki tambe a kaba for once and for all. Ta den aire? Nos ta bai ku sí. Dòkter Dwarkasing. Ok. Aló, aló, bo skuchando nos? Sí. Bon dia. Aló, e telefòn ta sona. E ta sona hopi leu. Hopi leu. Sí. Ah, mi sí. Ya, awor sí. Ya. No, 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 e número ta korekto. Señora Sandy, e número ta korekto. Sí, ok. Ken bo ta buska? Arnold su Arnold. Mi tini. Nos ta buskando kontakto ku Seri esaki numa, anto yama yama Arnold. Tuma e number seka Etienne, pero straño, tin un problema aki ku mi mester tin e number ei pasobra mi a yega papia ku señor Berkasin, dus mi mester tin. 5, 10, 5, 2, 31. 5, 10? E boso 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 nomber. Ate aki, ate aki. Ey, aki aki rato tu no llamar ta ahí. No, no, no. Sí, ya, sobo je ya acaba. Bo jullie no? E programa aki Etienne no pa broma. No tin duda ku te programa mas skuchá den Mehinta riba djasabra. Pa bo mira ku e programa aki ta bibu. No tin duda. No. Yes. No, ya, nos tiene na línea. Awor sí. Señor Duarcasin, ¿vos escuchándonos? Bon dia, bon dia, señor Manuel. Bon dia, señor Duarcasin. Señor Duarcasin, e siman aki tin un comisión y va a comprender que bo tin un bon noticia pa tur esnan cu ta puntra. Um, bo mes pa compartir con nos con e cortico con e parti di e yegada bay y al final mi a comprende cu tur hende ta trankil Y satisfecho. Y satisfecho mi minta. Ok. Naturalmente, manera bosnan a apuntá kaba e kabayonan a drenta, anto nan no kumpli ku regla di Kòrsou. Manera bosnan ta bisa, nos tin ku respetá regla di Kòrsou. Nos no ta e kos ku Aruba hasi, anto den nos notisia tambe a sali ku nan a pak an henter e problema robes. Anto awor aki tur yu Kòrsou, tur paisano ta baha di esun riba esun ku ta responsabel pa entrada di animal den e pais aki. Kada manera kos ta sosodé, nos a kustumbrá ku esei kaba. Pues den e kaso aki nos a tuma desishon pa si opservá e bestianan, pasobra manera e señora tambe a apuntá, e bestianan a bai den un kompetensia, kompetensia semper bo tin hopi kabai ta bin huntu, anto e riesgo ta un tiki mas haltu ku laga nos bisa bo bin ku un kabai, un kabai anto bo hasi entrada di un kabai. Den e kaso aki dus nos ta tuma un par di dia pa nos opservá e kabainan den storm, den orkan, den preshon, depreshon di hende, depreshon di weer, etcetera. Pues nos a tuma e desishon ku nos ta opservá nan un par di dia, anto ayera nos yega na e konklushon despues di opservá nan ku nos por laga nan bai bou di un kondishon ku nan tin ku tin un bon bista riba nan, chèk nan salú bon, kualke kos nos ta tende, pero nos no ta mira e nesesidat di keda observá nan mas largu. Dus esei a sosodé, dus tur hende ta kontentu ku nan ka bai na kas pa asina nos por sigui normal den komunidat aki. Teniendo kuenta. Sorry, sí, sorry. Sí? Kaba, kaba numa, meneer, sorry. Sí, teniendo kuenta ku e lès mester ta, entonces esei ta once and for all, ma tene den diferente medionan di komunikashon kaminda ta hendenan ta disidí ta kiko nan reglanan mester ta. E les mester ta ku nos tin ku respetá lei. Den lei tin pará ku bo tin ku ta sigur ku e animalnan aki no ta forma un peliger pa nos salubridat públiko plus e salubridat di nos animalnan. Anto esei bo por hasié diferente manera. Anto tin be bo tin ku tuma medida drástiko, tin bes bo tin ku hinka nan den karantèna, anto mayoria bes bo tin ku sòru pa nan bai bèk nan pais. Pues esei ta e regla of e lei ku bo tin ku apuntá of bo tin ku mantené bo mes na dje. Señor, e parti di, mi tabata kere puntra toch, so e e e malcontento mi ta imaginá ku a surgi riba e hecho ku e animalnan mester a keda e ora ei serka boso probablemente na parera. Toch? Of of no ta? Claro, sí. Sí. E e Sí, posi sí, sí, e sí. posibilidat pa e animal por a keda den kuarentena na kas no tabata Porque mi mi Esei ta mi mi ekskluí, bo mi ta no bo purba no di ta di di wak e otro banda tambe di medaya, no? Sí. No, esei ta ekskluí. Ta meskos ku bo ta bisa, no, mi ta bai, nos tin diferente ehèmpel, tòg? Nos a kaba pasa den covid. Korekto, sí. E e e kosnan ku nan a apliká, e medidanan ku nan a apliká den covid, den mundu di salubridat di animal, eseinan ta wòrdu apliká hopi tempu kaba. Pasobra esei ta nos modus ku nos ta traha. Bo ta comprende? Bo no ta bai tuma riesgo pa introduci un animal, bo ta depende di hende, cu asina mes ta tin hopi problema den temporada di covid pa bo confia hende, hende ta bula cura, hende ta haci kiko, hende ta koko, ke men laat staan pa un cabai caminda, ya. Cu nan ta, nan, nan ta bisa bo, nan ta keda cas ke cabai, lugar nan ta move cune tog. Na modo di bisa. Sí, mane, mane nos ta tin hende nan tambe cu ta suppose ta cera na cas, anto bo ta henda riba caya tog. Sí. Exactamente, exactamente. Pero e punto mas importante tambe tambe mi ta ku um, tur kabai ta na casa ku nan doño we. Exactamente, sí, sí. Ayer tarde, um, na final di mainta nos a duna nan e noticia pa nan busca nan um, nan kabainan, anto esei a sosode den un lapso di tempo di un ora, tur kabai a dispersé. Ku e petishon pa nauletten si pa pa sigui tira bestia, sirbi bestia, toch? Exactamente. Esey ta instruccion duidelijk. Nan tur tin un veterinario. Anto e veterinario si cualke si nan wak cualke observa cualke un bo ta duna manera mi ta bisa bo hendenan mester ta atento, alerta, nan mester coopera tambe si tin un asunto ta surgi pa nan yama un veterinario, anto pa e veterinario si ta un depende den cua cuadro e e e manifestacion clinico ta cay. E por mèldu nos pa eventualmente nos tin ku evaluá wak den kua kuadro esei ta kai. Ya. Ok. Ya. Señor, Segundo señor, popular, bibu Bibu manera popular. acostumbrá. Señora Bergazin, nos quiere agradecer mucho pa bo contribución hoy minta y sigue bon trabajo. Yes. Señor Manuel, mi por hasi un remarke mas? Sigur. Mi ta komprondé, no, e kos aki ku el a el a touch hopi hende su emoshon, manera hopi kos a sosodé akinan, pero manera bo a apuntá, wak, nos ta purba di traha pa e komunidat, pa e bienestar di animal di pais, di Kòrsou. Awor, manera nos a kustumbrá, hopi kos ta bai den parti individual. Tur hende ta wòrdu ingezet, minister president ta bin wak kiko, Duarte tin a para duru, kuar kiko, ku koko, parlamentario ta ta a kibra mi kompletamente na radio ayera, den programanan ku ta ligá ku nan. Doño di animal di Kòrsou tambe a kibra mi kompletu, pasobra e ta benefisiá su mes. Pero mi ke apuntá, e kos aki e ta sosodé, anto e lo sigui sosodé. Si òf tin ku kambia lei. Si kambia lei bisa tur hende ta bira un wild wild west. Tur hende ta drenta, sali, tur kabes, tur kabai, tur kabritu, tur karné ta drenta, sali. Anto ora nos trae nos ku un voldonge feit ku aki riba tin diferente malesa ku nos no tin, lokual ku nos ta hopi orguyoso di dje, pasobra nos ta mantené nos mes na lei. Anto e ta asina ta sea ke men aserká parlamento pa nan kambia lei, aserká e minister pa nan kambia lei, anto ora tur hende por drenta sali ku tur para ku nan ke sin molestiá e hefe, ku ta e hefe ta hasiendo su trabou, anto ora e tambe ta bes ta hasi su trabou pasobra esei ta pará den lei, tur animal por drenta sali ki ora ku nan ke, anto ora nos ta kla e ora ei. Señor Dorcasín, ami si ke bisa bo Bo tin un konsenshi ku ta poko no ta sobra, ami si ku rekomendá bo sigui mantené bo mes na lei pasobra pais mester di dje. Nos ta ei aki komo Tribuna Popular, e tipo di kosnan aki nan nos ta sostené nan. Duele ken duele. I pa informá tambe, pasobra tin ora ta falta di informashon ta pone ku hende por yega na sierto konklushonnan tambe. Ke men, mi mes tabata pensa, bon, hende por tene kuarentena na kas tòg, ke ku e bestia. Pero bèrdat ora ta splika, mi ta bisa bèrdat, nos nos a eksperensh'é bibu bibu den Covid. Ku hende mes. Ku hende, ke men, ya, e ta bèrdat, e parti di. komo ta paso wak e kosnan ki hopi bia e ta bai bon te dia ke bai robes. Paso Sí, paso nos ei, nos kos. ke pa hasi eksepshon te dia ku malesa bini anto e ora ei si Ah, e gai toka semper a wak e e toke mester ta su si falta e ku meneer la mester cabeza a sòru trenta. di tene sierto control. Exactamente, exactamente. Bo no ke tende kiko nan a bisa di señor Duarte Castillo. Bo no ke tende, echt waar. No, pero Ayer nos mi por ta saca imaginá nos. depresivo a bira. No, nos por Bo no imaginá comprende? nos. Pasobra bo ta, bo ta den e categoria di nos tambe ora nos duna reclamo of ora nos duna un, un un cosa, nos, nos, nos nomber ta bai bandera mesora, pero nos ta keda biba ku e bèrdat akinan nos ta papiele pa nos ami Alison ta nase Shauro ami Alison ta Ami no sta limpia mi kuro fece kosi si si anto nos ta kustumá anto nos ta sigui nos ta pera nos ta bisa pa nos yunan i nos generashonnan nobo i pa e hendenan e lei ta ei pa bo sòru pa e wòrdu kumplí kuné anto si tin un hende ku ta kumplí ku lei So be it. Yes. Atenemos na dje. Eh, ta pijnlijk, ta pijnlijk. Exactamente. Pero... Hermano, No, forza danki. y tur cos bon. Bon, danki, danki. Danki Nada. por oportunidad. Semper no Cuida, orden. semper. Ok. Sí, Dan, buen cuida. también, sí. Danki. Sí. Y, y tiene, ma cambia. Awor ke muher ku bo ta kasá kuné ke kambia bo, no? Bon, Bo yu muher tambe. ta, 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 nada, nan tu vergüenza. Cambio ta cambio. Cambio, cambio, cambio. Cambio ta cambio. Ken- Amo ken bisa mi a tabata. Ainda ainda mi laat ba steken zwala. Ainda. Rochelle. E, e, e vou pensar, na, na minha idade aqui, mas que me Que que. ta? Vergüenza no. No, ne, ne data ki el a drenta stal kaba. En, en, Den en, quarantaine. en, na, e ta den stal kaba. E ta den quarantaine to. Shonang. Uh, otro semana nos ta papia over di e koe belasting ay wak. Kiko ta pasa? Hopi bia nos nos ta pone tópikonan, pero tin bia e tópikonan ta haña un twist na última ora. Esun di Javier Silvania bijvoorbeeld, nos a haña un informashon ku nos lo mester bai averiguá, anto nos ta traha asina ei. Doño di Radio Hoyer a yega di siña nos. Bo ta check un bia, bo ta check dos bia, to si bo por, bo ta triple check prome ku bo pas'é. Yes. Anto asina nos ta, nos ta bai buska awaki. E siguransa nos t'ei pa nos informá bo, nos ta bini bek. E parti di koi belasting ta ta E sosten ku a bai buska na Hulanda por momento? No, no, ta over di e trahadónan ku ta reklamá ku nan a bai lès, anto ku Finalmente nan no a wòrdu apuntá. Mi tin ku bisa ku si tin hende ku tin mesun nivel ku bo, anto Renando ta un seleksie ku mester ta esun ku ta determiná. Anto nos a kere di bai wak ku si überhaupt esei ta e kos, nos tin nos hendenan ku lo por duna nos informashon, pero nos no a kaba di haña tur informashon, ta p'esei nos no a yega na e e informashon ei. Pero entretantu nos ora tambe yega, nos tin ku despedí di bo. Anto manera kustumber e stem di Rochelle ta sera e programa. Bo di laga bo bas di bo tiki ma wak te yega. Ah, I'm gonna Barry White lang. Ay, Oyentenan gradiciendo boso un millón a me hinta. Ku boso a, a opta di pone bo radio atrobe na Radio Hoyer Solo di Pueblo pa bo sintonisa nos. Danki un millón pa sintonisi, pa sintonia aki. Um, deseando bo tambe un feliz djasabra verder, un feliz weekend. Weekend ku ta bira largu, djaluna celebrando nos autonomia tambe. Nos no a yega ainda, esei nos sa, pero uh, ku nos ta trahando tur dia di nobo pa yega na e autonomia ei real. Uh, bo mes por atende, nos tin un kaminda largu pa kana, pero Riba kaminda nos ta ei, anto nos ta deseá, nos ke felisitá boso for di akinan, for di awor aki tambe, pa e mijlpaal ku nos ta bai yega tòg na dje djaluna aki, diesdos aña di outonomia. Pues, pabien, pabien Kòrsou. Un juffrouw korekshon. No konta bosan bo muchanan den klas ei Ku esaki ta nifiká diesdos No, aña djesun, ora. djesun, djesun, djesun. Tampoko djesun. E no ta di outonomia. Nos haña outonomia for di diesnuebe sinkuenta i unu ku Erna. Erna ta eilandenregeling Nederlandse Antillen. Algemeen status. Pasobra na momento ku statuut ta Ku drenta. no, statuut ta 55. Mi ta dispuesto di un bishita un biaha na bo skol. Hopi great. Explica. No, no, esei no ta mi materia. Dus mi ke, mi ke, Pero um, nos- bij deze tambe, mi tin niun problema. No ta medio. Un problema. Mi, mi ta considera cu mi tin un algemene kennis breed, pero mi ta laga espacio mas cu claro tambe pa... No, nos lo yama e dia, e dia di djaluna, di dia di djaluna awo, e dia cu nos a haña nos status aparte. Status aparte tambe. Y pero even, even great, barat, nos ta bay invita Alison, so mi ta kere um, um, ta bon pa bo duna e dia tambe kisas e, e balor ei door di informa. Correcto. Uh, sigur bo generacionnan cu ta biniendo, kiko esaki ta nifica? Uh, pues, uh, oyente, Den sluiting nos ta ta aki. Jammer ku nos no duna nos no duna um, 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 espacio pa esaki durante e programa. Pero bo, um, deseando bon feliz sabra, feliz weekend. Um, nos coleganan ku atrapa bo meinta, uh, Alison Manuel, Etienne Rosario, uh, Rochelle Martijn y Senia, tras di control, um, nos tabata tin Flores. Uh, Flores ta fam, no? Ja. Señorísimo Flores. E nomber de Flor. Señorísimo Flores. Um, agradeciendo pues uh, un, un millón pa bo sintonía. Feliz sabra, feliz weekend. Chao, chao. Bisa.